Što si to prhno na Dobar dan! Gospodin. Dobar dan! Dobar dan! Dođemo, alu. Ulazi u auto. Au, što me nađu? Bandori znaju kako živim i šta radim. Bandori znaju kako živim i šta radim. A pazi ti ovo ludiš. U Ameriku, konji, na ulici policija na konji. Je čovječe, što policija na konji. Hoću konjsku u policiju i na Cetinju. Biće. Ja ću istoriju onda se bavim, mene to sad vidim da mi je to zanimljivo. Treba učiti, brate, o Aleksandru Makedonskome, znaš li ti koliki je taj čovjek kurac ima? Posle Napoleona najveći. To treba učiti, razumiješ? Napoleon ih je tu kucem sve što nisu slušali, razumiješ? Čak i nakon je ko je bio. Čak i nakon je koji je bio. Ajde, brate, tamo što me nađe. A ufatio sam ovoga Bilmeza, odjevenu Djeda Mraza, otima djeci pare. Ja sam Djeda Mraz pravi. Jesi, i odakle iz vrtića. Što si rekao sad? Iz vrtića Djeda Mraz. Barabo jedni. Hoćemo li ga prijaviti? Nećemo ni raditi ništa više. Ja sam za to. Sad ovu godinu, ovo što završimo Za inat, mislim. za inat, da prekidamo. Ja i ja mislim. Ne jebe nas niko 2%. Nemamo nikakvog staža. Da se bataljuje, neće puno plakat ljudi. Mene zbog te dječine žao. Što radiš ti od mene danas? Ti znaj kad ti kažem. Jebaću ti majku danas ovdje. Ne mogu da pozovem sad varvare da ga pretuku. Razumiješ? Ne. Malo mi fali. Štediš ti što? Stavljaš od plate bar 100 Ne eura. ostavljamo plate ništa. Kako ću staviti da se svije plate? Ima. Da imam gaju platu 600-700 eura. Svaki mjesec, kako bih uživao kao i... Znaš li ti da ova država ne razmišlja ni o čemu, ako se razmišljati ova 3-4 su šužnje. To bi volio, da ne plaćam struju, ja ovo ću internet i ovo ću mati sigurno. Uopšte mi ne treba, oni porno sajtovi što sam gleda, to se poskida te slike. Ima li crtanih filmova više Digimona? To bi gledao. O, iđu ovo. Uzmi pa govori. E dobro, ti si kreten. Jebem mater! Što radi? Jebem! Sad ću vas pobiti jebema majku. Jebema mater svijema. Vrš napolje! Gdje ćemo? Gdje idemo? Izlazi napolje, magače! Moram da idem. Poluđe me. Stvarno me poluđe. Gdje si bre? Ne mogu više da trpijem, mislite da me udariju. Ološu! Jebem li ti, se jebem ti! Dozvolite mi da ga ubijem. Vrati se na položaj. Da me nagradi danas! Ljubav! Ljubav! Pokretač narodnija vasta! Ljubav! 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 Dobro si me nagradio! Ljubav! Imam kategoriju u autu. Alo, komšo? Komšo? Puši kurac, malo ti jedan. Da pušim kurac. Sad ću da pojedemo ovo. Prate me. Ćemo da mi založimo sad, pošto se pripremilo da se jede. Da jedimo. Ove masnoće.
Izbucaje premijer. Izbucaje Sturanović pred Solanom. Prvih 30 stranica od ugovora. Pred Solanom. Mislite? I rekao mu, pomoćete nam uprkno i vi i Evropska unija. Pa dobro, ali valjaje za našu stvar. Brate moj, dobri, znači ako što treba, ako što bude trebalo, evo ti moj broj telefona, evo ti moje žene. Hvala vam. Hvala vama. Evo mate, stvarno, a koliko nam malo za sreću triba? Biće. Kako jedno 5.000 marake? Mi nemamo. Ja nemam okle da platim struju, no moram da se prodajem, svoje tijelo. Moram da se prostituišem i da pružam... Ti si bilja prošle neđelje 2 puta prodaš svoje tijelo. Prodao sam svoje tijelo 2 puta prošle neđelje. Jebali su me. Nije me sramota da rečem. Jeban sam. Na autobusku i za autobusku... Neka si. Ti si ima i sreće da ja sam 4 puta jeban preprošle neđelje. Ja nisam jeban sigurno 2-3 godine. Ali bih da me fata po sisa, za komunali da mi plati. Neka me fata po sisa 5 minuta. Ja bi za ekstra TV da mi neko išklapa po guzicama, vjeruješ? Mene su jebani za manje stvari, to ću ti ja reći. Znači jeban sam i za manje, za gurmansku pljeskavicu mene 2 puta, to je stariji čovjek pa slabije jebe i to je sreća jedina, jer ne može da upire. To je dobra stvar. Zamisli ti Sveti Valentino što je on činio, jebaje po cijeli dan. I zato je taj dan po njemu nazvan dan za ljubljenje. Jer je svaka od njega bila za niža i raznosio. Ne, kako on nije jeba, Sveti Valentino. On je bez gaća ovdje, ima jednu košulju i kožuk dolje, razumiješ? To je porno zvijezda. Ej, država je da oprostite spolovilu u čizmu, kao mač. Je strašno brz nakurac bio, znači u dvoboju. Strašno brz nakurac. Zna se da je za 3 sekunde kurac svaki. I staneš na dvoboj, znači jer ćeš ti kreneš, kurcem te već probode. Strašno brz nakurac bio. Probali su oni samuraji, mače, on je brži bio kurcem. Brži bio kurcem, no, bio obrijeti glavu, kidati glavu. I prospe im trijeva kurcem. Ma pusti to, ja ne. Alo. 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 Mi se ne javlja na telefon. Živojne. Šta radite vi? Eto, odmoram sad je normalno. Jeste li malo spavali nego vas je probudio ovaj naš kolega iz auta? Pa nije to problem nikakvi. Sutra kad da se nađemo ako Bog da i nebeske sile? Ja sam sad prošao Bijelo polja i idem ka Kolašinu pa se spuštam na moj kovac hladno. Dobro. Oviđu. Što ti je? To ti nisi tu, čovječe. Ne znam. Bratski, kako je, što si radi? Radim po cijeli dan, mogu stvarno više ovo da podnosim. Sjedi s mirom. Ja ne mogu više da izdržim. Nekoga ubiti stvarno. Kakva je ovo država, što je ovo? Ako me nije sramota gdje živim, nema kada se. Ima li još šta god? Ima, dobio mi Obama Nobelovu nagradu za mir. Nobelovu nagradu za mir je dobio čovjek čija država bombarduje mjesec. Evo, noćas. Bačili su atomsku bombu na mjesec. Malo nije ovdje. Možda tamo ima i ljudi. A čekaj, još ko daje pravo Americi bombarduje mjesec? Zašto je mjesec američki? Mjesec je dio mjeseca američki. Crnoj Gori niko ne brani da bombarduje mjesec ako može. Samo ovo da je pitam, može li da ga zanjihaju sa atomskom bombom, a ono da se otkači gdje bi palo bez na nas? Pomilo bi Cetinje ili nešto? Pa što se Činezije baču nuklearnu bombu, hećeš kad uzvrate vatrom od ozgog bačili bombu na mjesec. A nesretni Iran ne može dobačiti par hiljada kilometara, to njih jade, vjerovatno, razumiješ? Crna Gora ne bi mogla dobačiti na Lovću. Znači, ispod Gorice sigurno se na Lovću ne bi mogla dobačiti bomba. Idu li naši vojnici u Afganistan? Sad sljedeće. Ja ne bi volio da idu, a mislim da idu. Sina idu, ćemo li praviti uspraćan? Ne bi da me niko koška ni sa kim. Ti nisi za NATO, ja? Ne ja. Nisi za NATO? Ne ja, stvar. Bavaš li se ti? Ja možda treba uđu u NATO, nego ja generalno mrzim to. A drugo, ako svi uđu u NATO, ko će nas napanuti?